Kɛ nhiam ɛn banɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ca Honorable Gabriel Chang Son Lɛw Chang ca jɛ woc kä muktɛb ëë ca kuany thi̱n ɛ la kuäär. Tëëkɛ muktɛb mi ca kuany thi̱n ɛn Chang Son Lɛw Chang, banɛ thur ɛ banɛ yɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Wut ɛmɛ, jɛn ɛ kuäär, dee kɔ lar ɛn ɣöö jɛn ɛ kuäär muktɛb kä mɛn cual kɛ SSOA. Diɛw jɛ ri̱w nɛɛni ti ŋuan, dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ kui̱c nɔ, but go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bia mi da̱a̱n lɛ rɔɔd bia liŋ. Honorable Gabriel Chang Son Lɛw Chang, jɛn ɛ kuäär kä South Sudan National Minister of Higher Education, Science and Technology. Jɛn ɛ jɛ ram da̱a̱n la kuäär duël gɔ̱rkä kiɛ mɛn ti duël gɔ̱rkä pinydɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn täämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan ci Kiir Mayardit, cɛ diɛɛt cɛ jɛ woc. Kiir Mayardit, cɛ Chang Son Lɛw Chang cɛ jɛ woc. Diɛw jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy ti ŋuan ga̱a̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi woc ɛ Chang Son Lɛw Chang. Kɛ min bia liŋ, Chang Son Lɛw Chang tëëkɛ mi woc kɛ jɛ. Jɛn ɛ kuäär kä SSOA, buɔ̱n ɛ cual kɛ SSOA, South Sudan Opposition Alliance. South Sudan Opposition Alliance diɛw jɛ kɛ kɔr gua̱th ëë pay wec canɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ dëëcnikiɛn ti cop kɛ ki̱n ŋuan ti ci defect, ti ci thiay, ti ci wä kä kumɛ Kiir Mayardit, SSPDF. Min ɛn dëëcni ti ki̱n ŋuan kä SSOA, kä South Sudan Opposition Alliance, mi ruackɛ ɛ Chang Son Lɛw Chang. Diɛw jɛ dee yɛn a ŋa̱c mi naan thuɔ̱k diɛw jɛ. Ala ci Chang Son Lɛw Chang cɛ thil power. Buɔ̱n Chang Son Lɛw Chang cɛ thil power, okay? Kɛ ɣöö ci dëëcnikiɛn ti ki̱n da̱ŋ ŋuan ca kɛ lɛ di, cikɛ thiay kä ci wä kä kum Kiir Mayardit. So for that reason, ci Chang Son Lɛw Chang ca powerless. So cɛ nyuur lɔrä baŋ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, thilɛ Kiir Mayardit, thilɛ jɛ choice kä bɛ Chang Son Lɛw Chang bɛ jak, bɛ jɛ woc rɛy kumɛ kä. Now, bia kulɛ ŋa̱c ɣöö Kiir Mayardit mɛn ŋa̱rɛ, mi thilɛ ji̱ buɔ̱m, thilɛ ji̱ lua̱ŋ, thilɛ ji̱ dec, thilɛ mi bɛ lɛli bɛ yiëk woc by any means. So nɛmɛ ɛ ŋa̱r da̱a̱n ɛn ŋa̱r Kiir Mayardit. So ri̱wdun di yɛn kui̱c ɛmɛ da̱a̱n ɛn ŋa̱r kɛ Kiir Mayardit, but Kiir Mayardit ŋa̱r dä power. If you don't have a power, ji̱ ram ɛ da̱a̱n ɛn bi yi̱k rɔɔd yi̱k woc rɛy kumɛ kä bɛ ji̱ woc by any means. Kɛ ɣöö ci Chang Son Lɛw Chang ci dëëcni kɛ cikɛ jiɛɛn täämɛ kɛ ɣöö cɛ thil power, dëëcni ti ki̱n da̱ŋ ŋuan ti ci thiay, kɛ ɣöö cia jɛ liŋ diɛw jɛ kɛ ruac jɛ canɛ lat. Nɛy ti ki̱n da̱ŋ ŋuan kä SSOA cikɛ thiay kɛn diaal ki̱n da̱ŋ ŋuan. Okay? Thiay kɛn kä Upper Nile kɛnɛ Bahr el Ghazal. Nɛy ti ki̱n ŋuan, 4000. Ti ci defect kä kumɛ SSOA. Kumɛ SSOA, Chang Son Lɛw Chang ram kɛl kä kumɛ SSOA, South Sudan Opposition Alliance. So kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ thil power, ca jɛ woc, ca powerless, kɛ kui̱c ɛmɔ ba jɛ yi̱k relief ce̱tkɛ mɛ ca lat ɛ Kiir Mayardit. Cɛ jɛ woc ɛn täämɛ kɛ jɛn thia̱a̱n ɛn ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ 7 kä pay 5 ruɔ̱n 2025, go̱rɛ jɛn ɣöö bia jɛ liŋ kiɛ bia jɛ ŋa̱c ɛmɛ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Chang Son Lɛw Chang cɛ thil power, ca jɛ woc. Kɛ nyɔk kɛ mi ca lat ɣöö ca Doctor Lam Akol ca jɛ kuany ɛ la kuäär Minister of Transport. Ɛ jɛn information mi cä jek kä ruaadɛ mɔ kɛ kui̱ Doctor Lam Akol, ca jɛ woc, I mean, ca jɛ kuany ɛ la kuäär, ɛn täämɛ jɛn kuäär da̱a̱n ɛn la Minister of Transport, mɛn ti transport tëë pinydɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n bia liŋ kɛ kui̱ lɛr kä mɛn can liŋ kɛ kui̱ Chang Son Lɛw Chang. So canɛ wä kä lɛr dɔ̱diɛn. Lɛr dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ mɛn ban ruac thi̱n, okay? Kiir Mayardit a ti guɔk kɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ, tëëkɛ mi go̱o̱r kɔn ban liŋ. Ci kumɛ Kiir Mayardit jɛ lat ɛn ɣöö thilɛ mi bi kɛn ɛ lar kɛ näk ɛ näk kɛn ɛ ni Nuääri. Näk ɛ näk kɛn ɛ Nuääri, ɛ Kiir Mayardit thilɛ mi bi kɛn ɛ lar. So bä thurɛ wut kɛn ɛmɛ, mi cɔal kɛ mɛn ɣöö Lurey Kɔŋ bä jɛ nyuak kɛ yɛ. Tëëkɛ jɔw mi ca lat ɛ Lurey Kɔŋ mi go̱o̱r ɔ dee yɛn ɛ liŋ ɛn Nuäär rial kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Lurey Kɔŋ ɛ wut Nuäärä. Lurey Kɔŋ kɛ order mi ca ŋun ɛ Kiir Mayardit, ci kɛn lat inɛnɛ, thilɛ mi bi nɛy ɛ lar kɛ näk ɛn cɛ na li̱w kɛ jɛ, kiɛ ci Nuäär li̱w kɛ jɛ kä Fangak kɛnɛ Mayom County. Jɔw mɔ mi ci bi raar kä kɛ. Ci General Lurey jɛ lat ɛn ɣöö thilɛ nɛy mi bi nɛy ɛ lat kɛ kui̱ rikä mɛn lat kɛn ɣöö ci tuɔɔk rɛy wec kä Fangak kɛnɛ Mayom. Mɛn bia ŋa̱c rɛy wec kä Jɔŋley kɛnɛ Fangak gua̱a̱th ɛn ci Nuäär gua̱th ca Nuäär näk thi̱n, ɛ kɛn thilɛ kɛ comment, thilɛ mi kɛn ɛ lat kɛ kui̱diɛn. Kä cikɛ Nuäär kɛn kɛ näk, but ɛ kɛn ɛ thilɛ comment. Gua̱a̱th ɛ ci kumɛ bo̱k thi̱n kä Mayom, cikɛ bo̱k kä wec mi cɔal kɛ Kuäär Yiëk. Kuäär Yiëk payam, cikɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl ci kɛn kɛ näk thi̱n, kɛ nɛy wäl rɛw ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛ jɛ rɔ jɛ dan ɛ canɛ ŋa̱cni gua̱a̱th ëëdan. Ɛ Riek Nhial mi ca jak ɛ kumɛ Kiir Mayardit, kɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ wä näk. Kiɛ bɛ Nuääri bɛ kɛ näk, kɛ ɣöö cɛ Nuääri cɛ kɛ näk. So mi guic kɔnɛ, Riek Nhial mi ca jak, cɛ na cɛ kɔn näk nɛy bäkɛl cɛ kɛ näk. Anyɔk, banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ gunship Antonov kɛnɛ drone ti ca jak kä, dee kɔ lat ɣöö ca jak kä wec ɛmɛ mi tekɛ nɛy bäkɛl ɛ Mayom County kä ruaadɛ. Mayom County jɛn gua̱a̱th dan ca Nuääri ca kɛ näk thi̱n nɛy da̱ŋ bäkɛl. Kɛ ji̱ buɔ̱n da̱ŋ wäl rɛw. Ɛ riɛk i̱ pay tuɔɔkä pan gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛn thilɛ kɛ comment. Ɛ la gua̱a̱th ɛ na̱k kɛ naath thi̱n, mi na̱k kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl thi̱n ɔ, kɛ nɛy wäl rɛw ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Ca la do̱ ci ŋuɛ̈ni Nuääri rom kɛ ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ŋ. Gua̱a̱th in thieek kɛ Mayom, cu kɛ Riek Nhial cu jak puɔ̱nydɛn Kiir Mayardit, cɛ Riek Nhial cɛ jɛ jak ala mi wëë ɣɔri kɛn Ja̱a̱ŋkiɛn in kɔn nyiny kɛ Nuääri. Cu Riek Nhial cu jɛ jak kä cua Nuääri wä näk ni kɛ Mayom. A jɛn ta̱a̱ danɔ ci tuɔɔk. Cuk Nuääri kɛn kɛ näk kɛ order mi thöpkɛ ɛ Kiir Mayardit. Ɛ wut ɛmɛ thil nɛy comment. Ɛ nyɔk kɔn ɛmɛ pay tuɔɔk in duŋ Mayom ɛmɛ mi nak nɛy bäkɛl thi̱n. Kɛ cäŋ kä 3 kä pay 5 ruɔ̱n 2025 rɛy wec kä Fangak, kuël a ɣöl Fangak, ca nɛy da̱ŋ bärɔw ca kɛ näk thi̱n. Nɛy da̱ŋ bärɔw ca kɛ näk kɛ nɛy ti 27 ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy gua̱th ëë ca Riek Nhial cɛ bo̱k thi̱n kiɛ drone. Kɛ ɣöö Riek Nhial mëë bo̱k kɔn bo̱k ni gua̱a̱th danɔ ti wal thi̱n ala pharmacies. Kɛ kɔrɛ, cu MSF kul bi bo̱k, MSF jɛn gua̱a̱th danɔ ti duel wal ti thi̱n mɛn kua̱r na lɛl moc kɛ wal thi̱n. Ɛ rɛy duel wal mɔ ti nɛy ti ŋuan thi̱n, cu kɛn nɛy da̱ŋ bärɔw cu kɛn kɛ näk. Kum Kiir Mayardit. Kɛ cäŋ kä 3 kä pay 5, cu kɛn nɛy bärɔw cu kɛn kɛ näk. Kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ti cop kɛ 27 ti la Nuäärä kɛ gaat Nuäärä kɛn diaal. Ci kɛn lat ɛn ɣöö thilɛ mi ŋäc kɛn kɛ kui̱ tin kɔn ɛ cio̱diɛn la̱a̱t. So jɔw mɛ mi ca lat ɛ kum Kiir Mayardit, mi guic kɔn ɛ kum Kiir Mayardit lo̱kɛ kɔn kɔn Nuäärä. Go̱o̱nɛ bɛ kɔn näk. Ɛmɛ ni ti kɔn guic ɛn ɣöö kɛn today they are safe, tekɛ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, bi Kiir Mayardit rɔɔdɛ luɔc kɛ. Ŋa̱thɛ jɛ. Duŋ Ruei Kɔŋ is not safe in the long run. Kɛ ɣöö jɛ ramdan bia target run, target number one right now lɛri ciɛ tëëkɛ heaven kiɛ tëë kut Kuɔth. But when thing get, ci get bad, bɛ nɛn. Mi dee kɛn ɛ cɛ riŋ ɔ. Kä banɛ jɛ guic. So Kiir Mayardit ɛ kɛn ci kɛn bi tekɛ comment kä mɛ nanɛ ca lat ɛ ki ɛ kɛn kä wi̱i̱ Nuääri, kä Mayom kɛnɛ Fangak gua̱a̱th mi cikɛ Nuääri ŋuan ci kɛn kɛ näk thi̱n. Nɛy bäkɛl mɛt nɛy bärɔw kɛ nɛy 13 ti ci li̱w within 2 days. Ji̱ buɔ̱n diaal nɛy wäl rɛw ti mɛt nɛy 27 mi ji̱n mat kɛ ɛnɔ. Kɛ nɛy wäl rɛw ɛ tɔ̱ kɛ nɛy 27 dee ji̱ kɛ nɔ kɛ nɛy ti 30 kiɛ nɛy 40. Dee nɔ kɛ nɛy ti 39. 27 plus 12 kɛ 39. Ti ci tekɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t. So jɔw mɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱dan ɛn ci riɛk cikɛ rɔ la̱t kɛ jɛ rɛy dhuaar Nuääri kɔn kɛ Ja̱a̱ŋ thilɛ kɔn mal ŋa̱thɛ jɛ ɛn ɛmɔ. So mɛn ci tuɔɔk ɛn walɛ ci mɛn ci kɔn lan imɛndan ɛn ɣöö ca na ca kä woc. Samson Lɛw Ca̱ŋ ɛ kuäär mi di̱i̱t, but Samson Lɛw Ca̱ŋ kɛ mɛn nikɛ tukdɛ. Canɛ liŋ ɛn ɣöö jɛn cɛ thil power ɛ jɛn mi woc kɛ jɛ kɛ ɣöö ci nɛɛkɛ ti cop kɛ ki̱n ŋuan cikɛ defect cikɛ kumɛ SSPDF. A jɛn a la̱t kɛ bä kä kumɛ IO a wut ɛmɛ ɛ Kiir Mayardit. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kumɛ IO dee kɛ defect kɛn diaal dee jɛ cu declare ɛn ɣöö ci Doctor Machar ci thil power. So dee jɛ cu woc. But mi ti kɛ power, by any means ŋäcɛ jɛn ɣöö te riɛk tëë thi̱n. So nɛmɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn bia jɛ ku lath bia jɛ ku nyuak a nɛy ti kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye.